Selamat jumpa lagi di channel saya. Untuk video kali ini saya mau mereview Yamaha Lexi yang mempunyai kendala troubleshooting pada bagian CVT yang terjadi kemarin. Itu si pengendara atau yang pemiliknya itu sering komplain bagian CVT-nya suaranya ada suara kotok-kotok seperti itu ya guys ya. Jadi untuk saat ini saya analisa di bagian CVT emang suaranya sangat kasar pada bagian belakang ya, bagian belakang CVT. Jadi untuk lebih jelasnya kita simak saja suaranya sebagai berikut. Kita dengarkan lebih dahulu guys ya. Itu ada suara kotok gitu ya. Pada waktu gas dibuka atau buat angkatan pertama ya, atau tarian pertama itu ada bunyi mengkorok di bagian CVT, tepatnya di bagian belakang ini. Untuk saat lepas gas pun juga ada suara sangat kasar, suara kotak-kotak. Jadi ini bukan suara koper atau suara plastik atau suara bekas sekop yang berbunyi. Jadi ini murni dari suara dari dalamnya CVT. Untuk lebih tepatnya, daripada kita ngobrol terus ya, banyak bicara, kita langsung saja bongkar untuk kendala pada Yamaha Lexi seperti yang dikeluhkan saat ini. Oke, simak terus video dari saya. Lalu kita lepas dulu bagian covernya ya. Buka seperti ini guys ya. Untuk selanjutnya kita melakukan pengecekan satu persatu. Untuk bagian B-nya masih bagus ya, masih bagus ini ya. Jadi lainnya jadi setelah kita bongkar untuk analisa awal, kita lihat bagian as kunderi ini ada kehausan di bagian sini. Maaf ya.
gambarnya agak ngeblur, saya fokuskan dulu. Oke, di sini bagian sekunderi ada keausan dan ada apa ya, pelumas atau grease yang tidak rata di bagian dindingnya yang berhubungan langsung pada laker ya dari sini. Bentar saya jadi di sini sekunderi ini berhubungan dengan laker yang mempunyai bos yang berukuran laker 6202 yang mempunyai bos besi di bagian dalamnya. Jadi ini terjadi keausan pada dinding bosnya. Jadi kita cek dulu. Tidak kelihatan. Jadi di dalamnya itu ada keausan guys ya. Di dalam ada keausan. Jadi kendala untuk motor seperti ini yang mempunyai suara kasar di bagian CVT yang tepatnya bagian belakang untuk awal tarikan dan waktu gas dinetralkan atau dilepaskan itu pasti berbunyi orok-orok itu. Jadi analisanya saat ini di bagian as sini atau yang terjadi keausan pada bos lakernya ya. Jadi wajib kita ganti untuk bosnya ini. Ikuti saja terus cara penggantiannya. Oke, simak terus video dari saya ini. Kita lepaskan dulu untuk penguncinya atau kancing. Itu kita lepas piringnya ya guys ya. Itu kita gunakan trek. Oke, kita lepaskan ini ya menggunakan trek buatan sendiri. Jadi kalau tidak punya trek seperti di Special Tool, kita buat saja trek seperti ini. Seperti ini. Jadi kita masukkan sini, terus kita masukkan seperti ini. Oke, setelah lepas seperti ini guys ya. Jadi ini bisa teman-teman lihat. Jadi bosnya ini sudah aus. Bosnya ini sudah aus, ada nut atau ada kerbaan atau bagian dalamnya. Jadi ini kendala atau yang menjadikan suara mesin CVT Yamaha Lexi kasar. Kita wajib ganti. Oke.
lanjut. Oke, untuk penggantian bosnya ini kita bisa membeli di toko spare part. Usahakan yang genuine part ya, Yamaha genuine part untuk lebih awet dan kualitasnya juga lebih terjamin. Jadi kita bisa membeli dengan kode partnya Bos Solid ya. Untuk kode partnya 90380 10800. Jadi ini harganya sekitar 20 ribuan tergantung tempat teman-teman dimanapun. Untuk di bagian luar Jawa pastinya juga lebih mahal. Ini harganya kalau di Jawa sekitar 20 ribuan. Jadi ini wajib kita ganti bentuknya seperti ini. Oke, ikuti terus dan simak untuk cara penggantian bos bagian lakernya ya. Oke. Yo. Oke, urusan ini kita bisa memakai pen piston seperti ini dan kita pakai ragum, kita letakkan bagian atasnya. Untuk melepasnya kita pukul saja bagian atas. Oke, seperti ini. Seperti ini ya. Seperti ini. Kita lihat kondisi bearingnya, kalau masih bagus kita masih bisa gunakan. Kalau diputar agak kasar kita bisa wajib ganti semuanya. Kalau ini bearingnya masih bagus, jadi kita cuma ganti bagian bushingnya saja ya. Seperti ini. Pijetan suwi. Seperti ini. Untuk pemasangan awal kita kasih pelumas, kita bisa pakai oli. Keduanya kita kasih juga. Kita letakkan sini. Kita masukkan sekitar 1 mili. Setelah kita masukkan 1 mili, kita pakai catok untuk menekan ke dalam yang lebih rata. Kita bisa menekan dengan menggunakan catok ya guys ya. Jadi seperti ini. Untuk menghasilkan masuknya bushing lebih lurus dan lebih presisi agar tidak miring atau ngugel pas waktu dipasang. Oke, seperti ini. Oke, setelah seperti ini guys ya, setelah terpasang tadi, saya kasih tip lagi untuk menentukan tempatnya lurus atau tidak bagian bus yang kita pasang tadi. Kita bisa masukkan di bagian asnya seperti ini, kita putar
seperti ini. Jadi kalau lakernya ini tidak goyang ke kanan ke kiri ke kanan kiri, jadi posisi waktu kita memasangan bushing tadi, jadi kita seperti ini sudah tepat dan lurus, dan jadi tidak akan sering terjadi keausan pada bagian bosnya seperti ini. Oke, lanjut kita pasang ke bagian CVT. Oke, setelah kita pasang di bak CVT nya, lalu kita pasang untuk tes dan penguji cobaan apakah suaranya sudah hilang atau belum. Oke, simak terus videonya. Oke, setelah kita pasang, lalu kita cek saja apakah suaranya sudah hilang. Oke, jadi permasalahan tadi itu bagian bosnya ya, jadi suaranya mesin reaksi pada bagian CVT yang ada suara ngoroknya atau kotak-kotak di bagian belakang, jadi sudah teratasi. Dan jadi kesimpulan video kali ini, review kali ini, kita bisa menanggulangi atau mengatasi kendala seperti itu. Suara bagian CVT yang kasar bisa kita ganti pada bushingnya pada waktu kondisi angkatan pertama atau waktu bukaan gas ditutup. Jadi suaranya sudah halus guys ya. Ini jadi perbedaannya di bagian kasarnya CVT di Honda dan Yamaha suaranya agak beda. Jadi kalau di Honda suaranya kritik, kalau di bagian untuk motor Yamaha suaranya mengkorok. Jadi suaranya rada kodok gitu ya. Jadi untuk itu kita harus lebih jeli atau lebih bisa fokus untuk menganalisa bagian troubleshooting pada sepeda motor. Jadi jangan asal ganti untuk tidak membebankan konsumen dalam perawatan sepeda motornya. Oke, sekian, terima kasih, semoga bermanfaat tutorial kali ini atau review kali ini. Semoga bermanfaat untuk teman-teman otomotif, semoga bermanfaat. Jangan lupa share, like, dan subscribe-nya untuk saya, dan jangan lupa nyalakan tanda notifikasi untuk mendapatkan pemberitahuan dari video-video terbaru dari channel kami. Oke, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.